Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, jumpa lagi bersama Sontek Elektro. Untuk video kali ini saya akan memperbaiki regulator televisi Cina. Kendalanya tegangan B+ tidak keluar dan terdengar bunyi cit. Nah, kayak gini guys ya, kita coba ya, kita selalu pakai poklam ya sebagai pengaman, pasang di spring biar tidak bereset kemana-mana, tidak merembet ke komponen lain ya. Kita pasang poklam guys. Oke, ini regulatornya, kita dekatkan. Oke, ini. Oke, sini poklamnya. Colokin guys. Aduh. Ya, kita colokin. Gimana? Lihat, bunyinya kayak gini, seperti sirine. Kita cek tegangan. Dengan B+. Ini tegangan B+ nya cuma 7 volt ya, tegangan B+ nya cuma 7 volt guys. 7 volt. Full dengan B+ 400 volt. Nah, ini aja dikit guys, kita ada 226. Nah, ini semua mili. Keluar. Oke, dengan drop. Analisa dulu guys. Tes dulu guys. Apakah transistornya udah beda guys.
nilainya udah gak sama. Ini 300, ini 400. Ini gantinya nih, ini gantinya. Ini 400, ini 400 sama. Nah, ini beda 100 guys, nilai resistansinya. Ini sama nih, kayaknya benar dari dugaan saya transistornya guys. Oke, kita pasang di sini saja. Nah, sebagai tutorial sini aja sementara guys. Oke, ini aja, ini basis kolektor emitter. Oke, nah ini aja, jajal apakah normal setelah pergantian transistor regulator. Ya guys, tanya lain. Wah, ternyata masih guys. Kita oprek-oprek lagi guys. Kita ganti optokoplernya guys. Kita ganti ini guys. Ambil dulu guys. Bentar guys. Terus ganti dulu optokopler ya. Ini yang ada titiknya ini di sebelah sekunder ya. Yang ada titiknya, jangan lupa, jangan terbalik masangnya. Nah ini yang ada titiknya di sebelah sekunder, jangan di primer ya. Ini ada titiknya, yang ada titiknya sekunder. Oke, kita solder dulu. Kelihatan ya guys, nyolder guys. Ada di sini guys. Cek dulu guys, apakah tersambung kan. Cek ya. Kita coba lagi. Kita coba lagi guys.
pasang fog lampnya jangan lupa. Oke, kita coba lagi. Nah, regulatornya akan normal. Wah, ternyata masih, guys. Teman, udah diganti transistor driver, transistor final atau copper, tapi masih kayak gini. Oke, kita analisa terus sampai ketemu. Oke, kita cek lagi. Kayaknya ada dioda yang short ini, teman. Ini cek tadi, cek di sini nggak ada yang short. Ini nggak ada yang short. Ini juga nggak ada yang short. Kalau di sini kayaknya nggak mungkin karena di sini keluar tegangan, kayaknya di area sekunder. Short. Nah, ternyata ini biang kerok ya, teman. Nah, ini short nih dioda nih. Bolak-balik short. Ini dioda menuju ke tegangan 180, teman. Yang dari trafo switching nih, tegangan 180 menuju playback. Kayaknya short. Kita itu dilepas dulu. Udah ini kita angkat dulu. Oke, saya lepas itunya, angkat kakinya satu. Cek lagi. Sini ini aja deh. Oke, kelihatan, yang penting kita cek lagi, kawan. Kita cek. Oke, wait. Nah, ini kayaknya normal. Cek tegangannya, plus, ground, ini plus. Oke, tegangannya cakep, 107. Oke, teman, ini udah normal. Penyelesaian regulator TV Cina. Ternyata kendalanya adalah dioda tegangan 180 volt yang menuju playback sini ternyata short, dan ternyata sangat membingungkan.
Nah, biasanya tegangan 180 itu biasanya diambil dari flyback. Ini ngambilnya dari regulator, jadi rada-rada bingung. Oke, yang penting udah terselesaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara.